Dia. Ya udah, kita ke rumah sakit sekarang. Aku mesti ngomong sama Paknya Bondan, aduh. Itu aja nanti dipikirin. Ganti baju dulu, Pak. Ganti baju. Abang, cepetan ya, Mek. Bang, jangan. Cepat keluarkan! Bang, jangan lah, Bang. Aduh, Bang. Cepat! Iya. Cepat! Ini uang setoran, uang kursus bahasa Inggris. Jangan Kursus kentut! Tolong, Bang. Cepat turun kau. Turun, turun macam mana, Bang? Turun! Bang, Bang. Oh, Bang. Jangan ambil taksiku, Bang. Ini punya Bang Joko ini. Setan lah sama Bang Joko. Oh, Bang. Ah, janganlah, Bang. Jangan. Ini punya Bang Joko. Jangan ambil taksiku, Bang. Setan sama Bang Joko telur! Janganlah, Bang. Ini punya Bang Joko, Bang. Sumpah, Bang. Bukan punya aku, Bang. Keluar kau! Aku ini orang kecil, Bang. Cepat, keluar! Tolonglah, Bang. Ampuni saya, Bang. Jangan banyak cakap. Keluar, Bang. Tolonglah, Bang. Ngotot lagi. Ah, cabut. Alex! Alex, tolonglah! Tolonglah! Alex! Bang. Tolong! Pak, alamak, mobilku. Tolong! Alah, minum obat, Mas. Kosek, Bu. Iya, hampir aku lupa, Bu. Perasaan Nambo ndak enak nih, Mas. Napo di Bonar alun tibo? Bu, dia bilang dia mau narik sampai malam. Tadi sore kan dia kursus bahasa Inggris. Bahasa Inggris? Lah iya, Bu. Masa Ibu lupa? Mas, Dek Bonar sudah diajarkan belum cara membedakan penumpang yang baik dan yang jahat? Soalnya ndak biasanya Dek Bonar pulang malam. Ambo takut ada apa di jalan. Oh iya, aku lupa. Aku baru ngajari dia cara cari penumpang, Bu. Jam kerja, pulang kantor piye, jam sepi gimana. Aduh, aduh. Kok yang itu aku lupa sih, Bu? Ya sudahlah, Mas. Mudah-mudahan selamat di jalan. Iyalah, Bu. Pak, berhenti, Pak. Tolong, Pak, saya dirampok. Saya dirampok, Pak. Sama dua orang, Pak. Uang saya diambil semua, Pak. Uang buat setoran, uang buat kontrakan, uang buat kursus bahasa Inggris, Pak. Mobil saya juga, taksi saya itu diambil juga, Pak. Nomor taksinya berapa? Tuh, nomor taksi 1820 ZX, Pak. Oh, baik. Kalau gitu amankan, bawa ke rumah sakit, kontak jajaran. Siap. Laksanakan. Mantan Wakil Presiden Irak semasa Saddam Hussein, Taha Yassin Ramadan hari ini ditangkap oleh tentara Amerika Serikat yang bekerja sama dengan milisi Kurdi. Taha Yassin Ramadan ditangkap di kota Mosul, Irak Utara dalam Abang mau nerusin kerjaan atau nonton TV sih? antara penduduk setempat dan Ya, dua-duanya lah. Patriotik Kurdistan PUK. Kenapa? Partai PUK adalah Saya ngantuk, satu dari dua Bang. partai politik Mau utama tidur. suku Kurdi yang Ya, tidur sana. Amerika Serikat dan koalisinya dalam perang bulan Maret dan April Abang lalu. butuh sesuatu? Seorang juru bicara PUK menyebutkan Ramadan direncanakan Ya, nantilah dibawa di ke kamar. Sulaimaniyah, Irak Utara. Namun Saya tidak duluan ya, Bang. memberikan penjelasan lebih rinci. Nama Taha Yassin Ramadan berada di urutan ke-20 sebagai kartu wajib nomor 10. Mas Hendar, ngomong-ngomong kalau mijit orang bayarannya berapa ya? Selamat, selamat. Sama tetangga sih, Mat, seikhlasnya aja, Mat. Oh, Mat, remote dong tolong. Remote TV apa remote radio? Kamu nih, remote ada berapa sih? Remote TV, Slamet. Oh iya, itu ada di atas TV. Tolong ambilin dong. Oh iya. Aduh, Mas Hendar, Mas Hendar. Mau nonton apa sih? Kan udah ada radio. Nih. Ya, kalau lagi ada berita, saya dengerin berita. Kan jadi tahu, Mat. Kalau lagi ada lagu, saya joget. Gitu, Mat. Terus, ini, Mat, nih satu, Mat. Yang saya, aduh, rasanya gimana ya? Kalau ada goyangan yang seksi, saya nggak bisa lihat, Mat. Waduh, sayang sekali ya, Mas. Iya. Tapi jangan khawatir, Mas. Nanti kalau ada acara goyang yang sensual, Iya. Inyong terangkan secara detil. Iya. Secara otonomi. Pokoknya yang... Ya. Iya, itu. Iya. Anatomi kelalen Inyong dah. Anatomi. Sini, Mas. Nah. Dalam kota Mau nonton apa sih? dekat pangkalan militer di kota Berita aja, Mbak, berita. Oh iya, Pak, berita ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dalam kotak senjata di dekat pangkalan militer di kota Tikrit, Irak, tentara Amerika Serikat melepaskan tembakan ke arah sebuah ambulans. Weh, gimana, Be? Udah enakan kagak dipijit? Enak, fit dan segar. Ini nih, Babe bisa pulang sampai pagi. Tuh, dia yang udah nunggu di dalam. Bisa aja lu. Enak, iya, Be. Good night, Be. Ah, lagu lo kayak anak gedongan. Tumben lo nonton acara ginian. Iya, Bang, biar tambah wawasan. Jadi nanti kalau ada yang nanya sama Sia nih, Sia tahu perkembangan apa aja yang terjadi. Ah, belagu. Ada PR nggak? Udah ngerjain tadi sore. Beneran udah dikerjain? Iya. Udah. Begini Pak, seperti kita telah ketahui akhir-akhir ini Bonar. Ya Allah, Bang Bonar. Siapa Bang Bonar tuh? Bang Bonar. Ya, Be. Bagaimana langkah-langkah apa? Ya, Be. Ya, Be. Bang Bonar. Nya. Nya, Be. Bang Bonar, Be. Ada apa sih lo? Bang Bonar dirampok, ya? Iya, bener. Bener. Nya, Be, Bang Bonar. Bang Bonar. Si Bonar. Ya Allah, iya tuh. Be, Bang Bonar dirampok. Rampok. Rampok gimana? Iya, nonton sinetron aja pada berisik. Norak lo dasar orang kampung. Dibohongin lo sama sinetron. Ah. Gimana? Ya. Ya, udah nggak apa-apa, ya. Udah. Jadi bingung nih begini. Udah. Bapak, coba kalian di sini coba. Ada apa? Si Bonar dibunuh orang. Si Bonar. Dibunuh? Di mana, Pak? Aku lihat di TV tadi sudah dibawa sama polisi ke rumah sakit. Coba gimana? Aduh, mati aku. Ya udah kita ke rumah sakit sekarang. Aku mesti ngomong sama Paknya Bonar. Aduh. Itu aja nanti dipikirin. Ganti baju dulu, Pak. Ganti baju. Aduh. Ya, Be. Ayo dong, cepetan. Dia udah kayak buru-buru lihat Bang Bonar nih. Kita naik apa nih? Kita mau naik bajai, naik ojek udah terserah deh. Ada apa sih lo ribut-ribut? Nggak ada komunikasi sekali, gue lagi tidur juga lah. Incing, Bang Bonar dirampok, Jing. Bonar dirampok, lu yang pada repot lu ah. Udah diam lah, buru mah. Ayo, udah aja, ayo. Bang, cepetan, Bang. Mat. Iya, Be. Cing, jalan dulu, Cing. Bonar dirampok pada repot lo. Coba girang gue dirampok. Pada girang lo, motong kambing. Gue centeng apa di sini kayak kucing garong. Kebeneran lu pergi. Perut gue lapar, honger, ogut bisa kemek, ogut bisa makan, nambah 3 kali. Bonar, sering-sering lu kerampokan, mampus lo. Gua tambah. Mas, sudah ketemu kan? Bagus. Sekarang kerahkan seluruh pasukan. Iya, lakukan pengejaran. Iya. Ya, segera laksanakan. Ya. Pak polisi, macam mana taksi aku? Sabar, Pak. Mobil saudara sudah diketemukan, Pak. Alamak, di mana itu, Pak? Di mana? Kita. Sebentar, sebentar. Di mana itu, Pak? Lukanya kita bersihkan dulu ya. Iya, di mana? Sesuai di mana, Pak? Di jalan tol Cikampek, Pak. Kita bersihkan Iya. dulu. Itu punya Lukanya Bang dulu. Ya, sekarang Bapak dibersihkan dulu ya. Iya. Nah, nanti saya urus dia. Iya, makasih. Ah, dokternya nggak sabar kali ya, Ya, kita suster, bersihkan suster. lukanya dulu. Suster, mana? Iya, iya. Ya. Pak, tenang, Pak. Hah. Bonar, Bonar. Orang baik selalu jadi sasaran kejahatan. Gembel temen sih gini rumah kok dimak. Ih, Selamat, selamat. Lu buku semprotnya kunci kok susah sekali ya. Mat, ayo cepet, Mat. Kesian si Bonar di rumah sakit, Mat. Mas Hendar jalan dulu saja ya. Ini Ya. kuncinya susah sekali, yakin lah sumpah. Masa saya jalan duluan? Yang nuntun saya siapa, Mat? Ya udah makannya sabar. Nah, udah, yuk cepetan yuk. Aduh, Maaf Mas, selamat, selamat. Kok saya ditinggal sih, Mat? Kuda, mau kemana lo? Ah, mau tahu urusan orang baik lah. Nah, lo si buta dari gua hantu. Nah, lo monyetnya. Selamat. Siapa yang ngomong tuh? Belum tahu gua ya. Itu si Oki wedus. Rika nek ngomong aja asal jeblak bae ya lambene. Oh, Bang Okim ya. Bang Okim, jangan gitu dong Bang Okim. Saya nih mau nengokin si Bona di rumah sakit lagi dirawat. Nengokin si Bonar. Pakai otak. Gua aja yang melek kagak mau ngeliat. Lo yang buta mau ngeliat si Bonar. Apa untungnya? Astagfirullahaladzim, Bang Okim. Saya nih buta. Tapi hati saya ngeliat, Bang Okim. Selamat. Ayo. Mangga. Sok nasehatin gue lo. Nggak mempan lo nasehatin gue. Empok gue aja bingung sama gue. Apalagi lo. Udah sampai, Mas. Kita turun yuk. Hah? Ada orang mau luka di ambulan, Mas. Aduh, Mas tunggu sini ya. Jangan-jangan Mas Bonar. Mas Bonar. Aduh, Mas. Udah seremuk. Aduh, Mas Bonar kok jadi kurus? Aduh, alhamdulillah. Untung bukan Mas Bonar. Mudah-mudahan Mas Bonar tidak parah. Aduh, alhamdulillah. Inyong kira orang tadi itu Mas Bonar. Ayo turun, Mas. Udah bayar belum ya? Oh iya. Berapa, Bang? 17.000. 17. Cepet ngitungnya, Mas. Oh iya. Ah. Wah, pinter sekali ngitungnya ya. Mangga. Terima kasih, Bang. Bali, Bang. Selamat, selamat. Kamu kelewat panik, Mat. Dari baunya saya tahu kalau itu bukan Bonar. Walah, Mas Hendra sakti temen sih. Kayak si buta dari gua hantu. Kalau saya si buta dari gua hantu, kamu mau saya jadikan monyetnya? Selamat. Ah, sampean kayak Mas Okim. Kalau Inyong jadi monyetnya begini.